biya kamal ka Nuer online TV ke jan gwasame bana roche bana jaling ngut kan konwo re roche bana ga jan gwasame digiti jino jin ko subscribe ke ku janyo kanasin ko kien ko gor kono de latin konan gor kon ga de ling nas de ga chub gas ne kien en Läär bana ga jan gwasame che tani nena cha kuɛär ki Undersecretary ke Minister dung Petroleum ke dung liɛth chaja lado chaja joj kuɛär ne self ke ma yadit jandana balin ka jan gwasame gorno jin be nywanas ko ken ban shure larm balin chit kamen shaling ka tainda shala da no cha kuɛär Undersecretary Minister dung liɛth ni Daniel Chwang chaja woj ke chaja joj ka cha gwada mo cha karamda dien wun mshale Chief Administrator Paul Onge Folonge jaramdanen chalat gwas ramdan la Undersecretary ka muktab dung liɛth self kema yadit ke kuɛär kiir jaramdanen ka wi South Sudan ramiche gorbe wojba taramla ja lue ke taramla dung de agak kache kuɛär kiir head of state chaja woj wun mishali yel lun yen lul yellul yenlul Undersecretary dung Minister of Investment kashe wun mudadian las gwasde ngai kona kuɛär kiir jaramdanen mandini jan keman kap wi South Sudan ke liu ke jan gwasan lo jan kuɛär nyam nas de ala kontin woja mishale decree ke baji woch ka bagwadu baje moy karan ka dob danen gore jaga ke ka dob dan no jaga miche jigwech ke chaje nung raj ban go rama me chele ragwa beji wojba kada to gandi ala ken konen let kuɛär kiir ka charam danen la Undersecretary dung Petroleum ke dung liɛth chaje joj kana kuɛär ko ken ti cha wojba ne bana chong gwasme mi jiram jidit gorno en wojin bi nyoga nas ko ken ko de Läär de kan chub gonden ko ken en biata kamal bye bye Madame wewe tela rambu chuiti tela ganmi bichuiti tela meti bulonti Madame wewe tela rambu chuiti tela ganmi bichuiti